À l'occasion de la fête de la nature, l'association Promenons-nous dans les bois, le Conseil général des Côtes d'Armor et le LEF Communauté vous proposent un week-end riche en escapades forestières, en ateliers créatifs et en rencontres étonnantes. C'est la troisième édition de la fête de la nature dans la forêt d'Avaucourt-Boisneuf. Balades, ateliers et démonstrations permettront de redécouvrir la diversité des lieux. L'association Promenons-nous dans les bois a été créée pour faire vivre la forêt. En partenariat avec le Conseil général et l'Office de tourisme, elle propose de valoriser le massif d'Avaucourt-Boisneuf avec cette troisième fête de la nature nationale. Cette partie naturelle du LEF Communauté, devenue un lieu privilégié de promenade et de découverte, est mise en valeur ce dimanche par des escapades forestières, des ateliers créatifs et des rencontres étonnantes, offertes gratuitement. Dommage qu'il n'y a pas les odeurs, les en même temps. Il va y avoir le crépitement, mais... On va les déplacer un peu, la chambre. Voilà. Pour ma part, comme d'habitude, stand sur les oiseaux.
Ces jeunes mésanges charbonnières sont prêtes à s'envoler. On ne sera pas surpris d'apprendre que la durée moyenne de vie des mésanges n'est pas bien longue. On a démontré que 87% des mésanges n'atteignent pas l'âge de 1 an et que, par la suite, 49% des adultes meurent chaque année. Quand même, on a pu démontrer grâce au bagage qu'une mésange charbonnière a vécu plus de 14 ans. Les résultats obtenus grâce aux bagueurs sur plus de 50 stations de bagages et aux compteurs d'oiseaux sur plus de 1500 points d'écoute permettent un traitement statistique fiable pour un grand nombre d'espèces. Ainsi, pour les mésanges, l'analyse des données enregistrées de 1989 à 2001 permet de dire que certaines espèces sont dans une situation inquiétante. La mésange nonnette a vu ses effectifs baisser de 59%, la boréale de 47%, la noire de 38%, la mésange à longue queue de 28%, la huppée de 27%. En fait, seules les mésanges charbonnières et bleues échappent à cette régression, leurs effectifs étant même en augmentation entre 2001 et 2002. Beaucoup de mes amis sont venus des nuages, avec soleil et pluie comme simple bagage. Ils ont fait la saison des amitiés sincères, la plus belle saison des quatre de la terre. Ils ont cette douceur des plus beaux paysages, fidélité des oiseaux de passage. Dans leur cœur est gravée une infinie tendresse, mais parfois dans leurs yeux se glisse la tristesse. Alors ils viennent se chauffer chez moi, et toi aussi tu viendras. Tu pourras repartir au fin fond des nuages et de nouveau sourire à bien d'autres visages, donner autour de toi un peu de ta tendresse lorsqu'un autre voudra te cacher sa tristesse. Comme l'on ne sait pas ce que la vie nous donne, il se peut qu'à mon tour je ne sois plus personne. S'il me reste un ami qui vraiment me comprenne, j'oublierai à la fois mes larmes et les peines. Alors peut-être je viendrai d'une graine déposée dans son ventre pour qu'elle devienne pleine. C'est fou tout ce qu'elle a pu nous donner, des fleurs, des fruits, de l'eau, du soleil pour l'été. Elle a mis des étoiles dans le fond de la mer, du vent dans les voiles, des oiseaux dans les airs. Elle a inventé des êtres si différents, allant des bactéries jusqu'aux gros éléphants. Merci à ma planète, j'aime comme elle est faite. Merci à ma planète.
Elle t'a donné la vie d'air rireux et des fleurs. T'a remis une palette de toutes les couleurs. Elle s'est faite discrète, jolie petite planète. Et toi tu marches sur son dos, tu roules sur sa tête. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Si des hommes inconscients viennent nous l'abîmer avec leur détergent, leur poison, leur déchet, elle peut compter sur moi, moi je la défendrai. Je planterai des arbres, je la protégerai. Je nettoierai ses plages, je la surveillerai. Je garderai son nom, je la préserverai. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. Comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. J'aime, j'aime, j'aime comme elle est faite. Merci, merci à ma planète. Vous êtes des jardins, je suis pas sûre de savoir la première. Tous les vélos, la senteur. Faut avoir un permis pour ça, hein. C'est haut, hein. Ah d'accord. C'est très chaud. Peut-on prétendre aujourd'hui pérenniser leur vie sans songer à protéger le milieu dans lequel évolue l'homme, l'animal et le végétal? Et quand bien même la disparition de l'oiseau ne signerait pas la mort de l'homme, quelle tristesse serait une planète sans l'envol et le chant de ses petits êtres dansant leur ronde autour du monde? À cet égard, nous serions bien inspirés de ne pas utiliser de façon inconsidérée pesticides et insecticides, tuant les alliés naturels du jardinier, d'autant plus qu'au cours des 50 dernières années, l'intensification de l'agriculture et l'urbanisation ont déjà considérablement réduit le capital de nature sauvage et avec elle, de véritables garde-manger dans lesquels les oiseaux puisent leur nourriture.
Nous observons que depuis plusieurs décennies, se manifeste un déclin très sensible, voire alarmant, des effectifs de la plupart des espèces, et ceci à l'échelle de l'Europe entière. Il est maintenant établi que cette diminution est en moyenne de l'ordre de 1,5% chaque année pour l'ensemble des passereaux. Aujourd'hui, on estime que près de 1200 espèces d'oiseaux, sur les 9900 que compte la planète, sont menacées de disparition si rien n'est fait pour les sauver. Cela représente tout de même 12% des espèces connues. Protéger les oiseaux, c'est avant tout protéger les milieux naturels et limiter les pollutions. C'est donc protéger l'homme, qui ne pourra pas vivre longtemps dans un environnement dévasté. C'est aussi, pour chacun d'entre nous et chaque jour, accepter le voisinage des animaux. La planète n'est pas faite que pour les humains. Merci à Jeff Toraval et Julien Lemoilic pour leur invitation. Donnez-moi le droit de grandir sur une terre qui tourne rond. Protégez l'air que je respire, que je remplisse mes poumons. Donnez-moi le droit de courir et des chemins à traverser. Laissez-moi l'envie de partir en haut des arbres pour rêver. Je suis un petit homme, la tête en l'air, les pieds sur terre. Rendez-moi la planète comme je l'ai eue, comme elle est faite. Nous sommes des petits hommes, la tête en l'air, les pieds sur terre. Rendez-nous la planète comme on l'a.